نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف الإمام Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين في الدارين آمين، في كتابه التذكرة الحضرمية فيما يجب على النساء من الأمور الدينية. Berkata Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz di dalam kitabnya At-Tazkiratul Hadramiyah, sampai daripada perkataannya, sampai mana nih? Hah? 108. Sunanus shalah. Oh, sunanus shalah. Sunanus shalah. Sunah-sunah di dalam salat lah. Jadi kita membahas masalah sunahnya pulang. Kemarin kita membahas tentang rukun, ya kalo. Rukun itu bilanya kita tinggal, kada sah. Nah, bilanya tatinggal, kada sah, ya kah? Kemudian kita membahas tentang syarat. Kita membahas tentang pembatal. Nah, kemudian selanjutnya pulang kita membahas tentang sunat-sunat. Arti sunat itu bilanya kita kerjakan dapat pahala. Untung kita. Bilanya kita kada kerjakan, kada dapat pahala dan tidak menghancurkan salat. Jar guru ulun bahari lah, ngaran sunnah tu, jar sidin, bilanya digawi, untung, bilanya ditinggalkan, rugi. Rugi. Bilanya tatinggal, kada papa aja, sunnah jua. Bujur kada papa, tapi rugi. Nah, itu jar guru bahari tu kaya itu tu. Jadi arti sunat itulah dikerjakan dapat pahala, ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Yang namanya sunat adalah dapat pahala tatkala dikerjakan dan tidak disiksa apabila meninggalkan. Nah, bahasa kita Banjarnya, bilanya digawi untung, bilanya kada digawi rugi. Nah, kita membahas tentang sunat-sunat di dalam salat. سنن الصلاة كثيرة، منها ما يسن قبل الدخول فيها كالإقامة والسواك والدخول فيها بنشاط وفراغ قلب. Sunnah-sunnah salat tu banyak, jar sidin. Lah, sunnah-sunnah salat tu banyak. Nya sunnah sebelum ada. Sunnah di dalam salat ada jua. Sunnah sesudah salat ada jua. Nah, jadi tiga terbagi sunat tu. Ya kah? Sebelum salat ada jua sunnah-sunnahnya. Kemudian pulang di dalam salat ada jua sunnah-sunnahnya. Kemudian pulang setelah salat pun ada jua sunat-sunatnya. Nah, ada tiga lah. Kalau sebelum tu apa ya? Apa sebelum sunat, apa sunat sebelum salat apa? Hah? Di antaranya adzan, iqamat. Adzan. Sunnah lah sebelum salat. Sunnah. Nah, di antaranya nih ya kalo. Adzan. Ya, intinya sunat itu terbagi kepada tiga. Yang perlu kita catat nih lah, sunat terbagi kepada tiga. Yang pertama, sunnah sebelum salat. Satu. Karena kita rincikan. Yang kedua, sunnah di dalam salat. Yang ketiga, sunnah setelah salat. Sunnah sebelum salat apa? Ada tiga. Ya kah? Sebelum sunat, sebelum sembahyang nih, ada tiga sunnahnya. Yang pertama azan. Sunat lo azan. Misalnya pian sembahyang juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kada baajan-ajanan langsung usalli fardu subuh, Allahu Akbar. Kada baajan-ajanan, kada apa-apa ai. Cuma ya rugi ai. Ya kah? Kada dapat untung kita. Bagus satu azan. Sembahyang sorangan azan jua lah, Guru. Sunat jua azan. Pakai mic lah, Guru. Bapa pakai mic? Iya. Jangan pakai mic. Amunnya pin babinian tu siapa sorangan aja nah, Allahu Akbar, Allah. Kada usah balagu-lagu gin. Kada usah balagu-lagu gin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa aja, biasa aja. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Aduh, Allahu Akbar, Allah. Aduh, sah. Itu kayak lalakian nih. Apa? Shalat khairun dibaca jua. Baca jua. Nah, disunahkan adalah sunat lah. Ya Allah. Jadi sunat azan lah, azan. Azan sunat sebelum sembahyang. Limbah azan qomat. Ya kah? Hanya basiwak. Nah, tiga buting. Sebelum kita sembahyang, tiga sunat yang harus kita lakukan. Adzan, iqamat, siwak. Ya kah? Kenapa? Azan, qomat, dan lah. Dan misalnya guru pang anu ja, ulun guru aja langsung qomat aja. Iya kada apa-apa ai. Iya kah? Cuma bagus tuh azan. Tuntung azan kada usah balagu-lagu, berdoa sorang. Ulun guru handak azan kada ada yang manyahuti. Kada mengharap orang manyahuti. Nya sunnah aja. Sunnah, iya kah? Sunnah aja. Kada usah mengharap orang manyahuti. Apa mun lalakian aja nyaring ya kalo. Tapi mun azan jangan babinian pakai mic di sini. Kalau pang kena ibaratnya, anu guru aja. Kami aja babinian nang azan. Lalakiannya kadadaan. Lalu nini azan di sini. Allahu Akbar, Allah. Aduh, kada usah ba-mic ya, kada usah. Amun ada lalakian, lalakian aja, babinian jangan. Babinian, babinian jua ya lah. Nah, mun ada lalakian, lalakian yang jadi imam. Selama ada lalakian, lalakian. Ya kah? Kadada guru ai lalakian, ada bencong, berarti bencong, tapi bencong asli lah. Bencong asli. Bencong asli itu dua buting bisi kamaluan. Lain bencong jadi-jadian. Bencong jadi-jadian, lalaki tapi garak-gariknya kaya babinian, tu ngarannya bencong jadi-jadian. Ya kah? Wadam kah? Wadam lah bahasa Banjarnya ni, wadam lah. Itu kilak. Itu ngarannya ada bencong yang bujur-bujur bencong di buncu bangnya dua buting bisi. Nah, mun ada ngitu takumpul bebinian berataan, ada guru ai seikung lalakian, cuma kada jelas lalakiannya, inya dua buting bisi kamaluan, berarti yang jadi imam. Nah, laki yang kada tulen aja, apa amunnya bebinian seberataan bebinian, ya kah? Nah, mun azan, mun bebinian berataan azan, bebinian Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuntung hanya qomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Dah. Hanya basiwak. Nah. Bilanya orang azan tuh jangan kada disahuti lah. Itu tanda orang itu binasa ada ampat. Tanda orang itu binasa, celaka. Ampat tandanya. Yang pertama kada katuju basalawat. Kada bakal untung orang katuju basalawat nih. Mun handak untung basalawat. Nah, jadi yang pertama orang yang calaka kainanya di akhirat kada katuju basalawat. Yang kedua adalah kada handak batutulungan di dalam kabaikan. Nah, kada handak batutulungan. Amun kemaksiatan marajin banar sidin menolongi. Mun kebaikan kada hakun, tu celaka tu orang tu. Nah, celaka. Kemudian satu, dua, yang ketiga pulang, orang yang celaka, orang yang kada katuju berdoa. Kada katuju berdoa. Kita berdoa nah, ya Allah, berarti kita tuh menyatakan diri kita tuh hamba. Bilanya kita tuh kada katuju berdoa, sombong berarti. Berarti kada perlu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jar ulama, bilanya kada katuju berdoa tuh celaka tuh orang tuh. Ya kah? Celaka. Tiga. Yang keempat, yang terakhir, kada menjawab orang azan. Itu celaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bepander sidin berucau. Nah, berucau. Makanya orang bahari lah bilanya azan mati apa, TV dimatii. Ya kah? Nah, jangan kita orang azan sidin bapander yang lain, jangan. Azan tu kan panggilan dari Allah. Pian bisi anak. Pian kiau anak pian tu. Oh, misalnya ngaran anak pian Amat. Oh, Mat. Ya kah? Amat ni mendangar aja. Cuma kada manyahuti. Kada manyahuti, dua kali dikiau, kada manyahuti, tiga kali, bapuluh-puluh kali dikiau, lalu handak menjijit talinganya tu. Ya kalo? Nah, iih, kenapa jadi mendangar haja kuitan mangiau kada disahut? Ah, kaya itu jua Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada diharani. Nah, makanya celaka tadi lah, celaka. Nah. Jadi bilanya azan tu lah disahuti. Disahuti. Tahu aja sahutannya lah. Sama sahutannya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi hauqalah, hayya 'alas shalah. Nah, itu hayya 'alas shalah lawan hayya 'alal falah. Itulah haula wala quwata illa billah. Yang lainnya sama aja jua, Allahu Akbar sama sahutannya. Asyhadu alla ilaha illallah sama, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sama. Nah, ya, shadaqta wa bararta wa nasahta. Munnya apa? Qomat disahuti jua. Nah, iih. Qomat, qomat. Ya kah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasul. Itu dianjurkan kita menyahut jua tu. Orang kebanyakan rajin lah. Orang kebanyakan rajin tu apa namanya, azan aja yang menyahut. Qomat kada disahutnya. Nah, qomat tu dianjurkan jua kita menyahut. Dianjurkan jua kita menyahut. Sama sahutannya ya kalo? Sama. Kecuali qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah. Nah, itu apa namanya, sahutannya kada aqamaha wa adamaha. Sasahutnya nih. Inggih. Lawan pulang lah, katika apa ngarannya, katika qomat nih lah. Ini banyak orang kada tahu nih. Banyak orang kada tahu dan banyak orang melanggar. Ini perlu pian sampaikan lawan anak-anak pian, lawan keluarga pian di rumah. Ketika qad qamatis shalah, itu sudah wajib, bukan wajib sih, sudah pian tuh sudah berdiri dah. Han, kebanyakan rajin apa ya? Tuntung qomat, santai dah lo. Allahu Akbar jar imam. Istau, istau sufufakum, bediam. Makruh, makruh. Bapang babila badiri itu paling kada kita berdiri ketika qad qamatis shalah sudah berdiri dah. Qad qamatis shalah, jangan kodok mati kada basalah. Qad qamatis shalah, berdiri sudah kita tuh. Mun kawa tuh sebelum, ketika qomat pang lah, Allahu Akbar, sudah diri nah, menyusun saf sudah tuh nah, susun saf dah. Han, tuh banyak orang tuh kada tahu nang kaya itu tuh ya kalo, han. Kasihan. Nah, jadi sunat lah sebelum sholat ada tiga. Yang pertama adzan. Yang kedua qomat. Yang ketiga siwak. Siwak, tahu siwak pian lo? Kalau nya kadada kayu siwak pakai lengan baju, ya kah? Tapi mun lengan baju, mun bakas makan sate, Mun kana putih, nah habis am. Jadi kuah sate am. Jadi mun hibak tuh berarti mun kana sidin ada kuah satenya berarti sidin kada bisi siwak tuh. Tasbih kah? Bisa jua. Cuma siwak nih mun kawa tuh jangan kurang, jangan handap pada ampat jari. Ampat jari nih. Inggih, mun kada tabawa pang nah. Ampat jari. Jangan labih pada sekilan. Nah. Jangan kurang, jangan labih pendek pada ampat jari. Ampat jari. Siwak ta. Bapang yang di ujung tasbih itu kaya apa? Bagus ai jua. Kada apa-apa ai, kada apa-apa ai. Cuma bagus satu, jangan kurang pada ampat jari panjangnya nih. Jangan labih pada sakilan. Nah, seperti itu siwak. Nah, itulah syarat, apa ya, syarat jar, sunnah lah. Sunnah di dalam sebelum sembahyang lah. Kemudian ada jua sunnah di dalam sholat. Sunnah di dalam sholat ada dua, sunnah ab'ad lawan sunnah hay'at. Sudah kalau kita kaji ab'ad, sudah itu. Nah, ab'adu sholah. Cuma hay'at balum pang, kadada pang lah. Sunnah ab'ad. Bila sunat kaini ja, bila sunnah ab'ad itu bila maninggalakan sujud sahwi. Nah, itu ja membedakan. Bilanya sunnah hay'at, bilanya tatinggal kada disunahkan sujud sahwi. Nah, itu tak bedanya telah. Nah, contoh, subhanallah, bertasbih nih tiga kali ya kalo, kan dianjurkan ya lah. Nah, babacaan tiga kali tasbih ya kalo, ketika ruku, ketika sujud ya kalo. Nah, misalnya sekali aja pang guru jar, kada apa-apa ai, kada terbaca gin kada apa-apa ai jua. Nah, itu sunnah hay'at ngarannya. Nah, adapun sunnah ab'ad ya kalo, sunnah ab'ad ada berapa semalam tuh, banyak lah sini lah. Berapa ada di sini, Pak? Berapa malam tuh ya lah sunnah ab'ad? Oh, sini kada ba anu lah, kada ba nomor. Sunnah ab'ad itu yang pertama tasyahud. Tasyahud awal. Ya kah? Sunnah ab'ad tuh. Misal pian sembahyang, sembahyang juhur yang ampat rakaat atau tiga rakaat, juhur, asar, lawan maghrib, isya. Juhur, asar, maghrib, isya. Itu kan ada tasyahud awalnya lah. Tatinggal misalnya pian ketika rakaat kedua langsung bangkit ke rakaat ketiga. Aturannya Allah, aturannya kalau bangkit dari sujud Allahu Akbar tahiyat nih. Sakalinya kada, langsung benaik sidin. Tatinggal tasyahud awalnya. Batal kah sembahyangnya? Kada. Tatinggal sunnah ab'ad. Bapa nang kaya apa tatinggal sunnah ab'ad? Maka disunahkan inya untuk sujud sahwi. Tahu lah caranya sujud sahwi ke malam tuh kaya apa ya? Sujud sahwi itu letaknya sebelum salam dua kali, ya kah? Nah, sebelum salam dua kali, dua kali sujud, Allahu Akbar. Setelah tahiyat, tuntung baca tahiyat, ya kah? Handak salam, sujud sahwi lo dua kali, satu, Allahu Akbar, Allahu Akbar pulang dua kali sujud, hanyar ketika bangun, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, tasyahud. Kemudian pulang apa lagi? Kunut. Sunnah ab'ad jua. Sunnah ab'ad itu apa ya lah? Sunnah ab'ad ini sunnah yang menyerupai wajib sudah, saking paraknya nih wajib, sampai-sampai kada boleh ditinggalakan. Lah, makanya bila meninggalkan sunnah ab'ad nih dianjurkan dan disunahkan sujud sahwi. Nah, sunnah ab'ad tuh ibaratnya sunnah yang mendekati wajib sudah. Seperti tasyahud awal. Mun tatinggal tuh, mun kawa jangan ditinggal. Mun kawa jangan ditinggal, tapi mun tatinggal sunnah sujud sahwi. Kunut jua, kunut. Ya kah? Sami Allahu liman hamidah. Aturannya Allahummahdina fiman hadait. Sidin langsung sujud. Bapa nang kaya apa? Dianjurkan inya untuk sujud sahwi. Karena tatinggal sunnah ab'ad. Kemudian salawat mintu jua. Salawat. Salawat ketika di dalam tasyahud. Limbas asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Nah, membaca salawat ngitu mun tatinggal tu sujud sahwi jua, sunah ab'ad jua tu. Nah, jadi sunah ab'ad ada tiga. Yang pertama tasyahud awal. Yang kedua membaca doa kunut. Yang ketiga membaca salawat di dalam tasyahud. Nah, dalam tasyahud akhir lah, tasyahud akhir. Adapun sunah haiat, sunah haiat tu selain sunah ab'ad yang la yatlubu sujudu sahwi, yang apabila meninggalkan sunat haiat ini kada dianjurkan sujud sahwi. Jadi sunat itu ada di sebelum sholat ada tiga, adzan, iqamat, siwak. Ada di dalam sholat ada dua, haiat. Kemudian yang setelah sholat apa? Setelah sholat seperti zikir, ya kah? Zikir, berzikir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Nah, ini sunnah nih, sunnah aja. Dan bacaan-bacaan yang lainnya itu sunnah. Nah, jadi kita membahas tentang sunnah-sunnah sholat. Sunanus sholat kasiratun. Sunnah-sunnah sholat itu banyak. Minha, di antaranya, ma yusannu dukhul, hal yang disunahkan sebelum salat. Kal iqamati, seperti qomat. Wassiwaki, dan bersiwak. Waddukhulu fiha binasyati wa fargi qalbin. Melakukan salat dengan semangat dan mengosongkan hati, lebih konsentrasi masukkan salat. Nah, di sini disebutakanlah sebelum salat itu qomat lah, adzan, qomat, siwak, ya kah? Kemudian harus nasyat, nasyat itu semangat. Sembahyang itu semangat, jangan mengoler. Ya kah? Ngoler, nah, sembahyang mengoler pang, nah, mengoler. Biasa sembahyang subuh rajin marut mengoler. Nah, makruh lah sembahyang mengoler. Yang tu dua rakaat atau tiga rakaat tu sembahyang subuh mengoler. Kemudian wa minha ma yusannu ba'da dukhul fiha. Oh, di sini dijelasakan jua pang lah. Ini sunat-sunat sebelum sholat, kemudian sunat-sunat di dalam sholat. Wa minha ma yusannu ba'da dukhul fiha. Wa dzalika mithlu raf'il yadaini 'inda takbiratul ihram wa 'inda ruku'i wa 'inda al-i'tidal wa 'inda al-qiyami min at-tasyahhudil awal wa wad'i yadil yamin 'ala shimal wa ja'alahuma tahta sadri wa du'ail iftitah wa ta'awudz wal jahri fi mawadi'il jahri wal yakun jahrul mar'ah akhfad min jahri rajul wa la tajhar bi hadratir rijal al ajanib. Insya Allah kita lanjutkan pertemuan akan datang. Panjang nih penjelasannya. Jadi sakakalinya aja kena kita pulang. Ono pertanyaan? Ada pertanyaan? Oke. Oh, tidak. Tidak usah. Ya, jadi gini, ketika pian ini sujud sahwi ya, kalau misalnya tertinggal ab'adus shalah atau tertinggal kunut ya, kalau atau kada ingat tasyahud awal. Tuntung membaca tahiyat pian sujud. Allahu Akbar. Subhana man la yanumu wa la yashu. Ya kah? Subhana man la yanamu wa la yashu. Ini. Allahu Akbar. Kada usah babacaan. Abi aja Allahu Akbar. Subhana man la yanamu wa la yashu. Langsung aja limbah bangkit dari sujud yang kedua tadi. Assalamualaikum warahmatullahi, kita tahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Inggih. Kayak itu tak? Ada pertanyaan lagi? Kada. Sembahyang apa? Rakaat. Inggih. Jadi gini, yang batal itu bukan dari bawah, dari atas. Contoh kayak lalakian, kayak ulun nih sembahyang. Kalau ulun kan pakai celana, ya kah? Ini celana kah salawar kah nih? Hah? Ulun kan pakai celana, ya kalo. Ada yang kada pakai salawar inya. Ya kah? Ada yang kada basalawar, batapih aja. Batapih. Di bawahnya kada ada basalawar, bacawat aja. Ada yang kada bacacawatan. Itu mun ditilik kelihatan sakaluargaan. Kada paribahasanya, paribahasanya. Amun ditilik kelihatan. Tapi kalaunya dari atas, ibaratnya nang kaya ini aja kita nah, kada kelihatan, kada apa-apa. Inggih. Taungkai. Oh, taungkai. Oh. Taungkai, tasingkai berarti. Kalaunya lalakian kan kaya itu, kalau lalakian tuh kan biasanya batapih rajin lah. Nah, jan kada kelihatan mun ditilik beistilah. Amunnya bebinian, oh, jadi taungkai lah. Kalau taungkai langsung dianu ai lagi. Nah, amunnya kada merasa tuh kada ai. Kita anu ai. Anu, apa ngarannya, apa ngarannya, belajar ai dahulu. Makanya belajar, ya kah? Belajar ai. Amunnya kita melihat kada apa-apa. Ibaratnya kada masalah di kita, masalah di inya banar ai. Batal. Anu, kada kaya ini kita padahi, kita bukan memadahi sih itu bahasanya, malajari. Mungkin sidin kada tahu, mungkin kada tahu bahwasanya itu aurat, mungkin kada tahu, sangka baiknya tah. Mun tahu kira-kira anu kita padahi, mun kawa tuh anu, apa ngarannya, dihatiakan lah bahasanya ya kalo lah. Ketika anu tuh, ketika sujud pian tuh taungkai, tasingkai ini nah. Nah, kaya itu. Bukan kita padahkan, kada, kita lajari. Mungkin kada tahu sidin. Lawan kan belajar anak ini kan tahu, jadi sudah kita. Inggih, masuk. Waalaikumsalam. Masuk. Inggih. Iya. Kada apa-apa. Sebab lah kaya ini, bilanya tahalang dahi ini gitu, kada sah. Kada sah. Tahalang dahi ini, tahalang, ya tahalang ai daripada tempat pasujutan, kada sah. Kaya ulun misalnya nah, bakupiah nah, kaya ini kupiah nah. Sembahyang kaya ini. Nih, anu, apa ngarannya, kada sah sembahyang ulun. Inggih, jarang pang kaya ini. Inggih. Ada lagi? Bagus aja nih, tagur inggih. Bukan kada tahunya, kada tahu ngalih ai, kada tahu nih. Kaya pian tadi kada tahu kaya apa ya lah. Makanya bagus tuh belajar pang ya kalo, nya kada tahu pang kira-kira tah. Ada lagi? Inggih, tatkala azan dikumandangkan inya kada manyahut. Inggih, kada katuju badoa. Azan, inggih. Inggih. Oke? Inggih. Jadi gini, sekalipun di rumah. Jadi gini, manyahut ajan itu di mana pian mandangar, kalau pang di dalam masjid aja, kada. Sekalipun pian mandangar azan itu di radio. Di radio. Atau di TV, tapi ini bujur-bujur ajan, bukan rekaman lah. Nya kan ada yang rekaman aja sampai nyot, Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu kan rekaman. Tapi ada yang siaran langsung. Itu dianjurkan jua kita menyahut. Amun anu pang guru jar, azannya banyak, di Madinah azan, di Fatimatuz Zahra azan jua. Al-Fatah azan jua, kemudian di mana pulang nih? Di Jamhuri azan jua, tapi imbai pilih salah satu. Mun pian menyahuti barataan kada kasasahutan. Nah, azan pulang ja sahuti pulang, ya kalo. Nah, azan pulang ja sahuti pulang. Nah. Jadi kaya itu. Salah satunya aja. Nah, jadi pian nang kaya di rumah atau lah mendengar azan tetap. Kalau pang mendengar azan tuh di rumah aja kada, anu, ibaratnya di masjid aja kada. Apa tadi? Pon. Tabulik. Inggih. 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 Inggih, inggih. Menunda. Mun kawa harusnya langsung mandi pang, bujur, mandi wiladah. Ada langsung, inggih. Inggih. Coba tak goleki dhisik. Bujur tuh, bujur, bujur. Wiladah lah. Ya memang pang setelah wiladah tu diwajibkan mandi ya kalo. Wajib mandi. Tapi misalnya kada kawa pang, kada fit ya kalo. Rata-rata kada fit lah. Batayamum ai. Batayamum ai. Jangan beguling di padang dabu. Tayamumnya kaya biasa ai. Muha lawan tangan tu ja. Lain tayamum pian baguling di padang dabu. Tu mandi kucing ngarannya. Inggih, inggih, anu ja, batayamum ai pian, tayamum. Karena kada kawa kan, ya lah. Nah, kada kawa, tayamum ai. Inggih, karena bilanya sehat hanyar pulang gawi. Ada lagi? Dah lah. Apa lagi nih? Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.